الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lenki arabanga, novembre xason 21, sinenga 2018. O da xanangem darsun kamma, insha Allahu ta'ala. O da Allah ɲaga, Allah ganda Qur'ana ke barake ɲankandi, o kanun noxondi, ara muslima on kanun ci komante. O axinunga, i da ko nanti, i warne ka humbandi xumbane, tura kundankonga. Yo, i ti jamanci tuwaxunna ye, o ni dema duwawi, xara moxo turenu kake halle kundu. I ti xumbane Allah nga dunga xumbane alxamisanga, usay. Xasu daro nga di, i ti xumbane alxamisanga, wakini kakumbanga, o na Allah ɲaga, Allah ganda kake, Allah gandi do xeeri gem dana xon. Allah ganda wodi taxelli ngondi, Allah ganda ɲora ganda taxallin cirawo. Insha Allah, o wa gilli suratu Hud noxon tafsirul Qur'an al Karim. Aya nombanga 14. Insha Allah, o ke hay taxi 44 ni, golle ke jeppe sasana. O Allah ɲagana, Allah ganda rago dan. اقرأ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن لم يستجيبوا لكم. Allahu azza wa jalla daru a to dangani, yala i kunna kita, أم يقولون افتراه, yala i kuntini Muhammadu da kitabe ke kuti tengera ɲayi. Muhammadu nanti, an nanti da gella nganayi, ngada kutun tengera di. Xa xalliti soro 10 haqqe me jateya, a xay mino tengera kuti honɲini kenga, a xana sero sere, xa kata xilla ga xa demana, a xana xiri gelle Allah tananga, gelle xa ɲa tongun tong. Allahu azza wa jalla to danga lengati, فإن لم يستجيبوا لكم, xa ga de xiri kata kebe gelli ga maɲimi xa dangan. فاعلموا. A na tu. أنما أنزل بعلم الله. A xa na tu nanti, kebe ga yanqa kundu, a yanqati Allah tuwaxunye, i da yanqanti Allah tuwaxunye de, Allahu azza wa jalla tuwaxunye de, kitabe yanqande. وأن لا إله إلا هو. Nanti bati honta da bati ngan tongun kamma ganta Allah bane subhana. فهل أنتم مسلمون؟ Yala xa kunga xa wa ɲana muslimo i ba, dalle nga sigi xa kamma kita xanta hayne xan cilamaxu. من كان يريد الحياة الدنيا. Serebe nga nayi angale duna birantaxu kenna hambane, angana golle be debari na baraji mankinanga dunadi. Ko kafirnu ngati Muhammad anci hengam, عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب. Sasa o gollum barajun kine yorro konti mugande mbille garni. Ide kiyako. Kamananti, serebe ngana yangada duna birantaxu kenna hanya muru. وزينتها, aro duna yambayi ke Allah i kiya. نوف إليهم أعمالهم. Ona kindi kati kamannunga ye gollu kuya. فيها. Duna ke noxondi. Golle ke angana dabari. Ina hara ganda duna na haye woy. Nime. Kafirnun bay kunne. Allahu azza wa jal. I ga xeeri golle su dabari, i ga fofo dabarini. Allah na hara ko i daga duna na hanye. A kenga a golle nga daga na kaneta. Naam. وهم فيها لا يبخسون. I kunga inti xasarana duna noxondi, ni na buru kunna xasi ayi. Ini Allahu azza wa jalla ni talan jidini dangane tan. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة. Kun kamannu ni soronga hohonta kun kamannu danga laxara kotanga. إلا نار. A ganta imben bane. Allahu akbar. وحبط ما صنعوا فيها. A bono kebe gara golli duna noxondi ren a suwan bono. Baraji sunti danga laxara. وباطل. Ma. وباطل ما. Honcunya kahunga. كانوا يعملون. I ga yin fofo su golle a sunya kahunga na hasuntay. Naam. Golle su dambe nga dabaro duna yangan ne na di soro ɲinan jakki. Walla soro ɲinan toxo sirenko. Walla soro, walla inan tiga. Idan kemba kati. An tuga do kella kina duna ya yokun. Ana daraja mankina. Ana yonkin cahan mankina. Awal jaga na talla ɲuru andangan. Xanna nanti. A fofontana laxara kinga de. Xa hu ɲinan maxanu ngani. Allah gano yalla nciron. أفمن كان على بينة. Yala sere be ga dalli xullen kamma. من ربه. Nan giri kaman ŋa على برهان واضح أن القرآن. Sere be ga dalli xullen kamma nanti Qur'ana kundo Alla digamen ɲa ni a yanqa a faren ɲa kamma. ويتلوه شاهد منه. A ga kitabe ke xarana, a seedante ga nanti kitabe ke giri Allahu azza wa jalla, Jibrilu dalli, na kini Muhammad. ومن قبله. A do kitabe be ga bugu Qur'ana riyen kaane. كتاب موسى إماما ورحمة. Musa kitabe ŋa no ŋa ni ken ɲa ni kanan ken ŋa, Musa kitabe ke kundu. Neema ɲa ni ay xa danŋani. أولئك يؤمنون به. Kun kamannu ɲa n toŋoni ti kitabe ke ya. ومن يكفر به. Sere be ga na kafiraaxu ti kitabe ke ga ni Qur'ana ke ya. من الأحزاب. Gelle jama kahumanton noxondi, groupe su ga na xa ga na garandindaxu ti kitabe ke ya. فالنار موعده. In be ɲa ni xa ɲi na ho ŋa de, ken da bayin. فلا تكن في مرية منه. Xa maxa ɲa, فلا تكن, maxa ɲa, في مرية من, maxa ɲa sikka ya gelli kitabe ke de nan dagiri Allah. Maxa sikka. A ti faren daga maxa sikka de, faren ma sikka. An ken terinkana xa. Maxa sikka nanti kitabe ke ma giri Allah de, a giri Allah. إنه الحق من ربك. Ken ɲimme ni tonŋa kitabe kunda yan tonŋa nan giri an kaman ŋa. ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. Xa ga nta seren po gaben ŋa no wani nta toŋoni ti kitabe ke de. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا. Ko xa n toɲaŋunta seren ŋa ke be ga da garen kutu na sawa Allah kamma. أولئك يعرضون على ربهم. Kun kamannu ŋa yi ballini i kaman jomme na xali xiyaman kotan ŋa. ويقول. أشهد. أشهد. ويقول الأشهاد, seedanu na ti, faru benu i ga di xey katta kun curoya. Walla malaikanu benu seedanten ŋa ɲi kamma. Seedanu kuna sigi i na ti. هؤلاء الذين كذبوا. Wani soron ŋa i ga garandindi. على ربهم. I ga da garen kutu na sawa i kaman kamma. ألا. Tonŋu hayi. لعنة الله على الظالمين. Allah neema latonte wa zalimun ŋa sere bure su. I ti sere wo sere ga ma ɲa fasiki ɲa ga na, an ga na Qur'ana xarana, Qur'ana langana. Ke aya ni. ألا لعنة الله على الظالمين. Bas Allah ti, an ke ɲimme, an ga Qur'ana xarana, Qur'ana wa illa langana xare. ألا لعنة الله على الظالمين. نعم. الذين يصدون عن سبيل الله. Soro benu ga soron koppana, bakka Allah killen ŋa nanti maxaru muslimaxun dinan noxondi. ويبغونها عوجا. I wa killi ɲengen to murunu i kamannu, a ya ga ni yonkillinŋun killi a do boninde, i na ken ɲa murunu i danŋani. وهم بالآخرة هم كافرون. Kun ŋa laxara kotan ŋa i kafiraxunte ɲa ti laxara. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض. Kun kamannu ma ɲa Allah firanoya gelli ɲi kiyaxen kamma, Allah ga na giriya kotan be, a ni ragana. وما كان لهم من دون الله. A ma ɲa kun kamannu daga gelli Allah tanan ŋa. من أولياء. Gelli bisana a ga lawi tangana bakka Allah yangan xata ke ken tanu ŋa ni. يضاعف لهم العذاب. I wa yangan xata lagana dampi dampi kun kamannu daga ni soro benu ga kafiraxu ti Qur'an. ما كانوا يستطيعون السمع. I ma kati mugini, Qur'ana ke i ma kata mugunu, muge be taxasi ga da watte ma mugu de. وما كانوا يبصرون. I ma ɲa ŋallano xayi na, yani kitabe ke, Qur'ana ke, i ma ŋari, tonŋu ŋari, i ma wari, kumpinki bakka ya. أولئك الذين خسروا أنفسهم. Kun ɲa ni soron ŋa i ga perdi mendi, o da konnan perdi ke ni hillo. Duna noxondi tora hinga nan kita, imbiya ga roba Allah ga no tanga, hasida ga Allah ga no tanga, ken bakati xore sere makara. Alhamdulillah, o jikke ŋa de nan ɲimme ken toxo birene ke an ga ho kitana. Idan, xa laxara kota perdi ŋa, an perdi nan, an naburun ŋa, an na perdi an lemmun ŋa, an na perdi an mare honci bal, an perdi nan ɲimme jate. An perdi nan ɲimme jate. An ɲimme jate ke kita. An perdi ni ke ɲimme. Allahu akbar. Allah haydo gati, أولئك الذين, kun ɲa ni soron ŋa, خسروا أنفسهم, i ga perdi mendi, لأن مصيرهم النار. Bawoni i laga dingira ɲa imbe ɲe, Allah ga no ale halan cironi. وأضل عنهم ما كانوا يفترون. A honcanko bakkiya i ga ni kebe garan kutunu na kawalla, nanti jalanŋu ɲankanjondini kundangan, ken canko bakkiya din taxa kun Allah. لا جرم أنهم في الآخرة. La jaraman, tonŋu tonŋu sikka ga nta tonŋu be noxoni na kiɲe xilli la jaraman. Tonŋu toku, annahum, andi kuŋaru kundu. Sorobinu ali halangani ke Allah i ga garan kutuna saxu Allah kam. I ga jalanŋu ɲa tigitini Allah ya, nan dangi Allah. أنهم في الآخرة, kuŋa laxara kotanŋa, هم الأخسرون, ku ɲimme ni perdanon, ku ɲimme kananko. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Allah dali soro benu ga tonŋondi, i ga yille na golli siri xalasin tongolli, limanan ka xundo golli siri ɲan kapame, ɲa kapame. Limanan ka xun banin tawasen. Naam. وأخبتوا إلى ربهم. I ga duma ga yan kannan kanu kati kamanŋa. أولئك أصحاب الجنة. Kun kamannu ɲi ni arjanna dunkonunŋa. هم فيها خالدون. Kunŋa imbe ke noxondi, arjanna ke noxondi, toxanuniya. أولئك أصحاب الجنة. Kun ɲa ni arjanna dunkonunŋa, هم فيها. I kunŋa arjanna ke nono خالدون, toxanun lamanu abada. مثل الفريقين. Jamanun pilli misale ŋa, kafirun do muminu misale. كالأعمى. A na xo finkintenɲe. والأصم. A do lungunte. والبصير. A do ŋallana. والسميع. A do, yani, والبصير, a do ŋallana, والسميع, a do mukana. Allahu azza wa jalla hada muminin do kafirin ŋa, a hari bugu mewrere. Nanti misalen na xo, finkinten do lungunte, seren finkinten ni, a lungunten kan. A keni muntun xulu ho xore koy. Ha? Yalla gan xebbe hinkin bane, turun ku homuku. Walla an xebbe turun bane yayi, yaxon ku ŋa ho ŋalla. Xa, turun do yaxon cura ganten. Allahu akbar. Kamanenta a da kafiraxun xiri, lunguntaxun do hinkintaxun. A da muslimaxun xiri, ŋariye, a do muge. Keni kuna, kamanenti jamanun pilli misale ŋa, kafirin misale, a do muminin misale, a na xo hinkinten do lunguntenɲe, a do yaxarante, a do torunte. Kumbana ba, a na ti anin taban. هل يستويان مثلا؟ هل يستويان مثلا؟ Yala ku filli wa ɲerno misale ba? A ti da misalen ko ya. Ku wa ɲerno ba? Sere be ya xon i ga ho ŋalla. A torunŋa ho muku haqilen ŋi. Moxondi, ikhwani. A do kebe torunta ho muku. Yani, a ya xon xatta ho, walla haqilen xa maɲa. An ke no kira go yalema. No kira go yalema wono. Kama intin ta ɲerno. أفلا تذكرون. Ngete xanta simmine xana hinu ku hayba. Xana sokke sagara baka xamini jindi ba. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه. Idan wari kata qissa ŋa gani Nuhu alayhi salam, Nuhu bulla, Nuhu bulla maki. Nuhu, sariya ŋa nabi ɲimpanan naye. Ham. Baba Adama dangiyen palle. Na lawara ma Nuhu, i ti wujine sina mbugina. Qissa ko munga ko. Ken pakati, Baba Adama ga da muslimaxun tonto ɲen kamma ga xirini katta ya, ken daga halle muslimaxun li ar burxi. Allahu azza wa jalla ri na Nuhu xi. Naam. Allahu azza wa jalla ti, ولقد أرسلنا نوحا, o da Nuhu xi, إلى قومه, katti soronŋa. إني لكم نذير مبين. Nuhu ti a ti soron da nke kundu, nke na xa dangani gongondana ɲani ŋa de, ngongo ke xa nda bangandi xa de, man xusu hugondi xa dangani. ألا تعبدوا إلا الله. Nda kiya ko na xa de, nanti xa maxa hoho su batu a ga ma ya Allah bane ya. إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. Nke ŋa kanna xa kamma de, xaro ke jalan batte kun. He, kota ɲangan xatanga de, kota kebe toxinte gande. Naam. فقال الملأ الذين كفروا. Amaran turunga. Toujours malaw mpina njabin. Parlementin coron pina nan ci nje. Député no, yani président no sebe no ga girnan kan. A kembe la diga mun kempa di kunda jabin kin. Kini duna la de. Idan kempa kadi imman kon diaro soro xoro benu ga jama'a nda kota. Yani kafiru ɲimman koro, yani kafiru ɲimman ka xoro nga gele Nuhu soro kuno gon. ما نراك إلا بشرا مثلنا. I to kuma ŋa ra gantata. Hadamaren me na ŋa wo moxo ɲime. An ni maniya. Sere ya na ŋa, Xo moxo. Naam. وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا. وما نراك تبعك. O ma n battano ŋari sero sere ya, إلا الذين, a ga nta soro benu, هم أراذلنا, o sere maxa yanqanto. Miskinun do huqarun do lampunto ɲa haranke batte. An battano ni kuwaye. O kura wallanke batte. Allahu akbar. On daga. بادي الرأي. Sere benu waraye mentiya. Waraye maxa yanqanto ndo an ga ni tirira nta xayari waraye me kunno. An ke mbataro ni koy. Allahu akbar. وما نرى لكم علينا من فضل. O kuma wari xa dangani o ku kamma gele fasanguntawo. Xanto ku kamma ti hoya. Na buren kara yari ba. Wayna xa kam. Semben kara yari ba. Wayna xa kam. Gaboyen kara yari ba. Ila akhir. وما نرى لكم, o kuma wari xa dangana, علينا, o ku kamma, من فضل, ili fasangunta. Mani fungena xa maxa nan xoto. Ro tumandi, de kiya kono de. بل نظنكم كاذبين. Ken ɲimme o kura jigita xa wona de xa ni garanto ɲimme xa ga ho ho konno. Nu anke anke ko tanke annabi me garante tollinte. Ila kiya kono. قال يا قوم. Ken palle Nuhu, a ma ti soro ga ti e n coro. أرأيتم. Naxa xibaari walla xadin xibaari. إن كنتم على بينة من ربي. Gellin ke an ga na nga dalilen kaman nangirin kamanga. وآتاني رحمة. I kinindinga nemanga. من عنده. Nangira kin Alla imme bange an kamanda neman kininga nangira kin Alla imme bangenga. فعميت عليكم. Aha, ken nema walla ken kande kundu. A xosa hinki xa kunga. Bi mana xa xosa hinki kande ke wallen maxa. An ga na in kamangara kande in kininki. Nda gari katta xay. فعميت عليكم. Xa xosa hinki baka kande ke ngallen maxa. أنلزمكموها. Ya xawna simma o kuna xa forcé na nan di maxan tilama. O kunta xa forcé de. وأنتم لها كارهون. Ane xa kun xa golle ke maxa xa da xoniya. O kunta xa forcé de. O kunta xa forcé. Ana xa sugandi ya noxon de. ويا قوم. Nuhu ti en coro. لا أسألكم عليه مالا. Nke maxa tirindi faran na o ki ken dinga na bure, maxa tirindi nan maxa gandin tuga de, ayi. إن أجري إلا على الله. Nke tuga don ta siro sira ganta Allah. Tuga don Allah bane subhanahu wa ta'ala. وما أنا بطارد الذين آمنوا. I ti Nuhu dangana kuminu an karo ke manna kuwa xata de. Amma kuwa xata halle kudan ta xibaru su. Nuhu xati wama, an ga ti kafirinu kuwa, Abu Jahal nu délégation kiri kata farin ke ko. Ti kumina tawna an karo ke Bilal lo Suhayb no Khabbab no ku. Na ku toxora mbatte ke an karo ku ro jaxa guja ɲaxe ku, ku ro ku ta taxume karo. Jame, miskine, ku ro ke lan taxume. Idan manna kuwa xata. Amma kuwa xata halle. Awa Alla la yan kini fare nanti maxa ku xata. Kuwa, maxa yemmun xata. Ku benu ga taxuna da mbatte nga ga Alla hin kono ne len soxo. Maxa yin xata. Awa Nuhu soronga, kiyani nga tanda الكفر كله ملة واحدة. Kafirun tina daga moxo bane, asun dina bane. Nuhu soron diga men ɲa hege nanti ma Nuhu ganda kulan punto benu ga karage maganda kunya xata. Idan kendo faran na ujinun konti, tan konti ujine ya muguna. Kafirun mari ken ko Makka ba. Awa ida ko. Awa har lenka wano. Naam. Nuhu ti, وما أنا, nke ma ɲa, بطارد الذين, nke ma yemmun xatandano nga de, آمنوا, ku be ga tongon tallay. Nta kun xatana bakinnu karo. إنهم ملاقو ربهم. I kunga, i wi kamange mallen ma wala le xeman kotanga. Ganyen po xorenga kundangande. ولكني أراكم قوما تجهلون. A ga ndanke, nda xawarin coro, xa kunni xawyu ɲayi, xanta ho haqilana. ويا قوم. Nuhu ta ten coro harsa. من ينصرني من الله. E Allah, koni nke demana nangiri Allah yi, ngana ku soro xata Allah ngana ti waya nga xata lilni kattang. إن طردتهم. Ngana ku soro xata koni, koni ndemana nan bartindo Allah nga xata naxa. أفلا تذكرون. Nke ti xa kunta simmene ba xana haqile kitaba. ولا أقول لكم. Nke ntatini xa dangani en coro, ntatini xa dangande. عندي خزائن الله. Nanti Allah naburun kompen cabi ninke maxa, Allah warjaxon cabi. Nanti ken ninke maxa. Nta ken kono de. Manga sanu benu ga Allah ma nanti cabi ninke maxa. Nke nta ken kono de. Idan dawa gume maxa du kilifindi kebe ya. Kebe ganta maxa, maxa du kilifindi. Naam. ولا أعلم الغيب. Kiyan kota su. Maxa du kilifindi huwunten tuwaxu. ولا أعلم الغيب, Nuhu ta ti nta hi hoxunte tu de, na ken kona xaraŋa. ولا أقول إني ملك. Nta tini xaraŋa ne xamine n ke ni malayika ɲa na giri kammu, malayika heti ŋa de. ولا أقول للذين تزدري أعينكم. ولا أقول, nta tini, للذين, yemmun xaraŋa ni, تزدري أعينكم, xa ga xa yaxo ku bonta bonta ni kubenu, xa ga xa yaxo ku tirima tirima bakki kubenu ya. Nta tini kun xaraŋa ni de. لن يؤتيهم الله خيرا. Nanti Alla nta xeeri kinna xa yi. Nta ken konno xara. الله أعلم بما في أنفسهم. Alla na hontu kebe gi yonkin noxondi, Alla na ken tu. إني إذا لمن الظالمين. إني, n ke, إذا, n ga na ken ko nanti Alla nta xeerin kinniya, n ke ga ɲa لمن الظالمين, n ɲa du tore gol ɲaŋana. Naam. قالوا يا نوح. Nuhu soronda Nuhu jaabi ti, eh, Nuhu. قد جادلتنا. An do kutaburu ke hutande su gabo. فأكثرت جدالنا. فأكثرت جدالنا. An fadama lemma on gabo buru ke kutande ke digamu be su kumantiri ke su, an ga ti na ke konno. Na ke konno xara na ti, wa digamu na le. Hawa, a da ke ya ko de. I ti Nuhu, قد جادلتنا, an do futalle ma buru. فأكثرت جدالنا, an putunden gabo buru. Ke me kutande gabe, gabo dan naxa. Ke su toxono ke daba. فأتنا بما تعدنا. Holliti kattoye kebe an ga da xa nullaga nan ta warni kattoye gelli an ga n xata arti kitamba. إن كنت من الصادقين. Gella an ga ɲa tonŋunteya, an digamu ku noxondi, arti kattoye ba. قال إنما يأتيكم به الله. قال, Nuhu ti, xa kebe konno. N ke nta artini de, إنما يأتيكم به الله, Alla litini ti ke ŋa di, n ke xa arta geltini, Alla na artini mene. إن شاء. A na li ŋa da haqqa di be, a na arti ken baqqa di. وما أنتم بمعجزين. Awa, na xa toro sobindi ken de, a xa ra nta Alla hirini. Yanga xata ke ŋa na ke, a xa ra nta Alla, a xa ra nta Alla hirini ken. Urra sundai, a ga ra ɲa kammo. Urra kite ba, urra ntana. ولا ينفعكم نصحي. Awa, yanga xata ken da de xamine xa. N ke noxodun xullaxu be n ga dabarini, a nta ho ho na hana xay. إن أردت أنصح لكم. أنصح لكم. Hari ken jigi dingira n ga na munda na noxodun xullaxun dabara xa da, a nta ho sirono. Noxodun xullaxun bakkatin dangi. Allahu akbar. إن كان الله يريد أن يغويكم. Gelle Alla ga na munda i na xa halaki. Walla i na xa toxo sankon noxondi. Gelle Alla ga na munda na ken ɲa ta xa yi. N ke di, n ke nda noxodun xullaxu su du kata xa yi, an da arta an ta ho sirono. هو ربكم. Alla ni xa kamanŋa, a ya ni n ke bisanan xa yi de. وإليه ترجعون. Awa katta ken Alla yi sage n juna katta Alla yi laxara kotanŋa. A na kontinu ɲaxe bugandi, a na bane su tugati golle. Nuhu da ke gi sorono de. أم يقولون افتراه. Maxa kuntiniya, Nuhu da ke digame kuti mera magri bangi Alla bangi. قل. Muhammadan nanti. إن افتريته. Walla أم يقولون افتراه. An na giri Nuhu kamma kita. An na kata farenŋa. A ti أم يقولون, man xa kun Makkanko xa kuntiniya ba. افتراه. Muhammad da kitabe kuti i metteŋena di ba. Ha, قل, Muhammad nanti dan إن افتريته. Gelle n ga na kitabe ke kutu ɲimme teŋera n da gari kaddaxe. فعلي إجرامي. A junubun ni ɲa kamma de. Wanga xata be ga da batte ga na ko kamma. A ni ɲa kamma. Naam. وأنا بريء مما تجرمون. N ke kunnu mbarintene bakka xa ga gollu buruben dabarni. Kafira o ke gollu n ke barintene bakka kun. N ta kun dabarnde. وأوحي إلى نوح. Ken baxa di ke aya kundu. Allah watindana jumlatu i'tiradiya, walla Allah wa sukkini Nuhu fere. Nuhu, Allah wa sukkini. Yani ke ba nati أم يقولون, Nuhu soro kana ille katiya. Mala Nuhu soro nkuntina افتراه. Tigame ke gese no na ado ke yange mesri. افتراه. Nuhu da ke digame kutu tengira daga nanti silamaxu. Ha, قل, yani, Nuhu an nanti, إن افتريته, gellen ke ga na ke kitabe kutun tengira di, فعلي إجرامي. Junubun likke be ga di ɲa kamma de, وأنا n ke kundu بريء, n ke barintene مما تجرمون, xa kunga mujrima o be de barni, bono ɲange be de barni, n ke barintene kunga. Aha, وأوحي إلى نوح, i xendi katta Nuhu ya. أنه. Allahu azza wa jalla, annabi ɲimmen xe, ala Jibril xe katta Nuhu ya, nanti Nuhu, أنه fincanenga, a na Qur'an dangande. لن يؤمن من قومك. An taxa tongondini bakkan coro ku noxondi ketan de. إلا من قد آمن. A ga nta kubinu ga tongonda ɲime. Ɲime. Las. Wala ko o di 80 sere di ke yan tongondi qisan kitabu ngala kuma. 80 sere di ku yan tongondi Nuhu ya. Awa Nuhu do ku ya girnan xenne. Ke kamo kabe 50 sini noxondi, alo kuba na girnan xenne. Awa hiki ga dampe a ga hiti hiti kita. Alla ti Nuhu an ga ho ho konno a ɲime ya. لن يؤمن من قومك. Sere wo sere nta xa tongondi bakkan coro ku noxondi kita. إلا من قد آمن. Nuhu an do ko to kuba nan tongonda ɲime. Naam. فلا تبتئس. No ni kita Nuhu ga jigin kunna seta. Allah, a xusa Allah ɲaga. Allah, ke yan kuna. لا تذر الكافرين، لا تذر من الكافرين ديارا. Kahirin ka bane maxa toxo ɲige ya, nga manna su bombor. Na su bombor. A xure ya. Naam. Keni annabi ɲimmu ku, kafirinu ku ga na sigi di batte ŋa, i ga ti xa annabi ɲimme nda ke da, xa annabi ɲimme ke. Ti i da joppa Nuhu. Ti Nuhu ke me ga da i kama ɲaga nan tana duna su halake. Yo. Awa, tuwanon ti Nuhu bille ga Alla ɲaga, Alla da Qur'an daga nanti: لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن. Sere wo sere nta xa tongoni bakkan coro kuri gida ga nta kubinu ga tongoni ɲime. Awa ken kutte su bomborre na lay. Alla dali, فلا تبتئس, Nuhu maxa jigidin kuti kita. بما كانوا يفعلون. Maxa suno, maxa laseme, kuwa golle be debarni. Halake ŋari kamma sisa ku. واصنع الفلك. Nanti i ga ma tongondi, ken na maxa nke joni de. Ɲimiya, halake ɲarin ke. Sasa nga hebe kon dangani. واصنع الفلك, an na huren dabari. بأعيننا. O ku Alla yaxara ŋallen noxondi o yaxen ŋa de. وأوحينا. وأوحينا, o da wahyu ŋara katta Nuhu ya. ولا تخاطبني في الذين ظلموا. Xa, halake ŋa na ri katiya, an coro kuyi. Sere wo sere ga halake maxin tirindi, maxin digalle maxundi, nanti man na ŋara kati halake, man na ŋara kati halake. إنهم مغرقون. Na toxo ti kun ŋa yolanu ɲa. Ke digame man na dumaniya. I ti Nuhu, a lemme yogo a renmun noxondi, ke lemme ma tongoni te, xa Nuhu nta seyda. An da hike xala. Yo, keta jinga bugu kota me Nuhu ga ta ca a sullo hure noxondi, lemme na ga si kana ti bawa ki, nge ki sulli tekke tekke nde, nge taro kiti. Lemmen, haben ti lemmen dangani moxo mo baba, a ti lemme kole le lonaga. Kisirande seso maga ma ke hure yere xunne, yere, yere. A ti no, ke gidi gili ba kamu gidi. Nke a sege no baba. Xa Nuhu tuwaxunta ke nanti lemme geni kahirin. Awa ken baxati Alla ha kora daga nanti. Gelli sere wo sere ga yole kita maxin tirindi. Xa Nuhu a warini Alla tirindi. Alla warini jaxa serin jaxuni. Ngetin ke katan dangani maxin tirindi. Xa ke bo Alla gata hara a tan dunkonu. Ay, dunkonu, dinan dunkonu. Dinan dunko, Alla na ke. Naam. ويصنع الفلك. An na hure laga, an na daba, Nuhu da hure dabari. A do hure ke dabari ndenga me. وكلما مر عليه ملأ. Bire wo bire jaman ga na dangini Nuhu ya. من قومه. Gella soro ku noxondi. سخروا منه. I na tolin taxote. O tanda Nuhu do hure ke segunde nga me. I na ti, ke a ɲa la samenga. Daru annabi ɲimme lenki kapinta. A kiyan kon. Nuhu an kora mo gir. O kulo jinna ga maylan konti be o kulo jinna ga. Jinna minna ke hure ga wurna di, Nuhu ran tirni. Ken la sama de. Yo. Xa jaga jigi haytan hure. Allahu akbar. Ken daga di. I wa tolin tawti Nuhu ya. O ti kota go Nuhu do hure ke segunde nga me. Xirse gori a ti renmen i kisimare nga tan na kiwari kisimare. Geli geli ku haba haba no ga ke xirni gede be ti Alla ni bana go jara mun cugarani. Xa nga njaxa sere ni hari nga ntere maxa warra bate. Kisimare ke di ngisima talla o sikitan duwani loxando ku keba. A ti yo. Geli daru. Ke xirse xase kaman kontin cinen xirse ga taxo. Lemen da guma ŋutu, kisimen guma gatti kalle annabi ɲimme ɲin kollanga. Ma, horembu. Ay men karab. Nuhu xita ken tembele. I ti na katta de na katu. Ina ga hitta kanun palle. Ke xirsi xase. Soxuba mure ɲana hejendin. Anna giranna mu ko, Allah. Koni ma honye inta tuwa. Ke ni farenga ti, a ga ti Abubakar Siddiq do A ken do Ibrahima do Nuhu an bana sondon xaye, sondon xaye no buru. I ku ŋa hiɲene buru. Har sa daga me, Allah. Ko ni nta tuwa. Nta tuwa. Na lemin da jardin do na ko rangi yoto. Allah no ala ala juron. Aha. Naam. إن تسخروا منا. Nuhu ti soro kuna ti, n coro. Gelle ganda tolin taxu tin kelenki. فإنا نسخر منكم. O ku ga waran tolin taxu taxe de. Gelle ganda tolin taxu to o ku yallenki. Xana xa sagon ko. Wallahi. Ko ta warni. O ku ga to, o na o tolin taxu taxe. كما تسخرون. Ko xa ga tolin taxu moxo be de. فسوف تعلمون. Xa maxa ga ra tu. من يأتيه عذاب. Sere be yangan xata ŋarni kattey. يخزيه. I ga yagundini. Sere be ga ni kinga ke ŋa ra famiyo. ويحل عليه عذاب مقيم. A ga yan xana kamma yangan xatan bo dumante, a ga ɲana kamma ga ta ga nta bakka noxon. حتى إذا جاء أمرنا. Ma biren be Allah ɲamare ŋa na ti halaken ŋa. وفار التنور. Manati hatta bire kebe إذا جاء أمرنا, kamanen ɲamare ŋa ri kattiya ti halaken ŋa. وفار التنور, yani jinde ga bu, yani furu ɲa noxon. Wadi gine noxon. I ga burun kata noxo be. I ti jinde ga bugunu. I ti Nuhu kalle a ran do buru katte me de. A ro far dabare ŋa me. Aya ŋa jinga surrati a wuru kata Nuhu ati. Op. A di jimmo, a di golle ŋa. Allahu akbar. Hey. A bugure hedno. Yo. Ken ɲa ni kuna, jin daga bugu kinŋun noxondi, قلنا. قلنا. O ti Nuhu danŋa nti. احمل فيها. O ta danŋani an na ŋutundi hure ke noxondi. من كل زوجين اثنين. Nono filli hillo hillo. None su ga di fillo fillo. None su ga di fillo fillo. Naam. I go do yaxare, i go do yaxare, i go do yaxare. Naam. Bawoni jibe garna har duna su a wutu. A har ni tage honcu soxode ɲa bonondi. Samaqi hillo hillo. I go do yaxare. Ɲanto i go do yaxare. Makamo. Fofo hillo hillo. Amma da ken. Jaxe i go do yaxare. Sugo i go do yaxare. Nanu ken moxo di. Ho ho dambe fo hillo hillo. Anna ke ɲa wutu. Allahu akbar. Wala ke ya ko Nuhu da. وأهلك. وأهلك. Allah azza wa jalla a to halakindi. إلا من سبق عليه القول. A ga nta ya o digamen ga same kebe kamma. Afwan. وأهلك, an da dunkonun ŋa. إلا من سبق عليه القول, a ga nta sere be digamen ga same kamma ga na halaki. Amma har sa korne kata koy. Lemme ke make be. وأهلك, an na ŋutundi hure ke noxondi, an da dunkonun ŋa, إلا من, a ga nta sere be. سبق, har sa Allah ma tu Nuhu i ga do sere be de. سبق عليه القول, yangan xatan digamen ga wajibi kebe kono nda toxo halaki noxoyen. ومن آمن. A do sere be ga tonŋundi, an na ŋutundi, an do sere be ga tonŋundi an batten ŋa de. وما آمن معه إلا قليل. Ho ho ma tonŋundi kay Nuhu ya ga nta buccunnu. وأهلك ke ban an ɲa ŋa ko ne. Nuhu kena simana de, are munda ya ko ke be de. Sere be ga tonŋundi. Allahu azza wa jalla ti, وما آمن معه إلا قليل. A ma tonŋundi kay Nuhu ya ga nta buccunnu. Soro buccunnu. Naam. وقال اركبوا فيها. Allahu azza wa jalla ti Nuhu danŋani, an nanti. Nuhu ti وقال, Nuhu ti اركبوا فيها, xa seti hure ke noxon. بسم الله مجريها. Hure ke a wurunti ke de, a motorin be ke, injini be ga dengene. Bismillah ti Allah toxo ɲa مجريها, hure nga wurun. Allahu akbar. ومرساها. Hure ke a terneti ke de, a ga segene tintimanun kamma ga yanqana. A wurunti ke. Allahu akbar. Aha. إن ربي لغفور رحيم. A ti n kaman ŋa, an da harsa Nuhu. A ti n kaman ŋa de, xafarana ni, hinnana ni, subhanahu wa ta'ala. Naam. وهي تجري بهم. Nuhu, a hure ke ko, a hure ke be dugu. وهي, a hure ke, تجري بهم, a wurunti soro kuya, في موج. في موج. Bambusen noxondi, ko kallangunte su. كالجبال. Ko gide. An ga na hure, yani an ga na bambuse ŋa ra ko daga o gide moxo ŋa. Xa nu hure kire na su boxo na dangi. Tangana wari gide ga gilo gilo. Jigira su toniya. Itte ga gilo gilo, jigira su toniya. Nu hure ke hay kunya ken na ɲa boxono ke ji an ga na wari sillan ciki. Xa Allah kafi ne. Jalla fi ula. Naam. ونادى نوح ابنه. Nuhu di remmen xiri a da lemme. وكان في معزل. Ken bakata sure bakka soro ku ya. Soro ŋa yero huren. A ken jure daga halle. يا بني. Nuhu ti lemme. اركب معنا. Lemme xoten ni, lemme kuti yonki. A ti ko lemme seti do batte ŋa de. ولا تكن مع الكافرين. Ko maxa ndu kahu ku kafirnu ya. قال. Lemmen ti, قال. سآوي إلى جبل. Lemmen ti, n paba, nke ke ŋa se, nke wa segene katta giden ŋa. يعصمني. Gide ke wi nke tangana. من الماء. Bakka jike. Nke wa se hari nke mar hure ke di. قال لا عاصم اليوم من أمر الله. Har sahabe ŋa laxara ga sa katta lemme ti lemme. لا عاصم اليوم. Kisiyen nta sere wo sere lenki de, من أمر الله, gella Alla ɲamare yole be ga ɲaana lenki. Sere wo sere nta kisinde ma hure ke da. إلا من رحم. A ga nta n kama ŋa da sere be nema de, haben do lemme ŋa kundi ga mu hutu hutu me. وحال بينهما الموج. Bambu sembarti na ŋa, a lemmen konko daga na. Allahu akbar. فكان من المغرقين. Lemmen ɲa gelli yola na ŋa. Hatan kallen xoren. Anda mi ɲimme lemme. A toxo di. Yani ken bakati, sere wo sere ŋa gata nan golliya. O ku habani kariye, kismani kariye. Golli de, faren dire ɲaxare Fatimata Salma site yabne. E lemme, le ɲaxare Fatima. Lemme Fatima. Ho ho ga linganda ŋani ɲaga. لا أغنى عنك من الله شيئا. Wallahi, Alla ŋa xata ŋa na lanta ho yentana bakka. Alla batu de. E Nuhu remmen ɲole. On daga. وقيل يا أرض. Ken paxati i ti ji kira, i ti jinda duna sowu. Tuwano yogo ga kono. I ti jinda duna sowu. Freng. Yogo no xati Nuhu soron ta xen ŋa noxu be ta. Xasu tumme hure ŋa wuru jin kamma. Allahu akbar. Kammun ŋa jin kamma wa jurumunu yanxana. Ɲi ŋa kamma wa jin puntini ta. Kammunu ɲin cuwa mbakka. E Allah. Est-ce que Yalla? وقيل, i ti, يا أرض, i ti ɲen dangani. Ken paxati hure ŋa Alla ga munda n cigi da, Nuhu soron juga halakita, Alla ga munda hure nan cigi. A ti kammo, a ti ɲen dangani, أقلعي معك. أقلعي معك. Jibe an ga da daga, an ga da a buganda sugu. ويا سماء. Alla ti kammun xaran أقلعي. أقلعي. Kolindi, a wa sigi. Ho si kaf. Jibe ga i bakka ɲi, a ga i bakka ɲi noxoni. Anna simanda fere daga kafa sigi. Ara suyan kandi batte noxoni. Awa ŋa na kummen kudu jinkana ga wurnu yan xara kate. Kaf, jin daga sigi. Ɲiyen xa kafa de jillaga. Allahu akbar. وغيض الماء. وغيض الماء. Ɲiyen da jinci sugu dome tabane ya. وقضي الأمر. Alla hinu ɲa, a ga da kite be kita ɲa. Ɲimeya. واستوت على الجودي. Aha, ken balle huren daga sigi siŋa ŋa kaf. Gidin diŋe gwane daga kostume, daga sigi. Ken balle Alla ti Nuhu soron daga, aha. An daga. وقيل بعدا للقوم الظالمين. Non ɲani Nuhu ti, a ti late wa soron dangani zalimu. Late wi dangani kisiŋa. Isu halaki. Alla ga no halanciron. Ha? ونادى نوح ربه. Non ɲani kita kisi halle jaga harsa Nuhu kilungi remmen kamma. O tana lemme kuti yonkiya. ونادى نوح ربه, Nuhu di kaman xiri. فقال رب. Nuhu ti n kama. إن ابني. A ti lemmen xa. من أهلي. A kayini lemmen ɲe, a kayini ndunkono ɲe de. وقد وعدتني, an xa di ɲaga nan tan nin kisi nan din dimbaya. Lemme ke xa. A xa pourtant, Alla xa ti Nuhu da gelli ŋa na sere be halaki. Maxa tiri de, awa Nuhu a lere Alla tirindi, a ti lemme ke xa, man na ŋa da ke ɲolandi. Aha. وإن وعدك الحق. Xa da Alla tiga da jakki. A ti an ke ɲina ŋa kiyen tonŋo ŋa. وأنت أحكم الحاكمين. Xa nta to an ga dabar do kebe de, xa ɲini kitanon jo kitanon. Xa jabin kini. Allahu akbar. Alla ga no wala halanciron. Naam. قال يا نوح. Alla ti Nuhu. إنه ليس من أهلك. Hike gulle ngani kebe ay tan dunke ya. Andina dunke he. إنه عمل غير صالح. Anna wari kunda kenne golli siren tanan gol ɲane. Golli buru xoore, kafirin. فلا تسألني Maxa n tirindi de. ما ليس لك به علم. Ke be tuwaaxu ga nta maxa, maxa tirindi. Parce que n da ko an da ŋa ni. إني أعيذك. Alla ga Nuhu baxa baxa na ti ŋa n kawandini wo. Gellan bakkele ŋa sere tana tirindi, maxa n tirindi de. Ŋa n kawandini, maxa n tirindi sere xibaare ŋa de. أن تكون من الجاهلين. An ga na n tirindi su, an ga ɲaana gelle samunton gurpundi. قال رب. Annabi ɲimme. A ti, n kama. إني أعوذ بك. N ke ŋa tanga muruna ŋa. أن أسألك. Nan tirindi. ما ليس لي به علم. Tuwaaxu ga nta n da ŋa ni ke be. وإلا تغفر لي. Gellan ga ma yanpen maxa n kama. وترحمني. An ni neema. An na hinne ŋa. أكن من الخاسرين. N ga ɲaana gelle xasaranta yimme ŋa de. A tuubi kata Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. قيل يا نوح. Ken dingira i ti Nuhu danŋa ni. اهبط بسلام. Yanqa bakka hure noxon ti kisiye ŋa. منا. Nan giro ku Allah. وبركات. A do xeeri gabe. عليك. A wa n ke Nuhu maxa. وعلى أمم. A do ummatonu ŋa. ممن معك. Ummatonu jama ke be a kahina kundu, su be no a kahina kisiye ŋa su maxa. وأمم. A do ummatonu. سنمتعهم. Moga da kunda xallen maxu. ثم يمسهم منا. Ken palle ummatonu tanu ŋa ni, woni daxalle maxu tu dunayi. I ti ken ɲa kanbire, Nuhu soro ku kunu i ga kisi. Kun ɲa ɲille sare sare. I ga sare sare. Ma soro xa ga kite kun xar sigi Alla kan. Alla ti umam. Ummatonu no wa kitene xadi سنمتعهم. Moga da kunda xallen maxu duna bane de. ثم يمسهم منا عذاب أليم. Sage a na kun kamannu meme, yangan xatanga nangiro ku Alla, yangan xata ke be, a toxinte gande, o na ku, boni irini Alla kuta. Naam. تلك من أنباء الغيب. Kamanen pay digamu kata fare ta, alle kata fare ŋa. A di تلك. Ku qissanu benu ga da ki ku ko Nuhu xibare kun. من أنباء الغيب, kuna gelli hihuwunten tuwaxu ɲa yi. نوحيها إليك. O gi walla kata an ke Muhammadu ya. ما كنت تعلمها. An ke ma ɲa ŋa ken tu. أنت. An ken kundu. An ma ɲa ŋa kutu de, o ga da ke qissa be ku kuna fare ma ɲa ŋa ke tu. ولا قومك. An coro ku xa i ma yi ke tu. من قبل هذا. Ke kane yero Qur'ana billa garni kundu i ma yi hotu ke. فاصبر. An nan sabari ke Musa kan kamma an da wari Nuhu ga sabari moxo be. إن العاقبة للمتقين. Lagari moxo siren ŋa, lagari moxo tiganten ŋa, ken na lankannano ɲa dangani, ku benu ga du tanga bakka Alla ŋa xatan, Alla ga no tanga. Naam. وإلى عاد أخاهم هودا. Awa ken baxato o giri Nuhu ya, o na li katta Hudu soron ŋa, soro ke ya toxo ra nabi me ke be me. Awa o li ken xa soron ŋa, o na ken xa hayi. Naam. قال يا قوم. وإلى عاد. Alla dali o xendi kata Adi gankon xa ya, wala nabi ɲimmen xa ya, أخاهم, i me axi. I da suna sumpu bane, Hud. Hudu an. قال يا قوم. Hudu xa ti, n coro. اعبدوا الله. Xa da Alla batu. ما لكم من إله غيره. Nta hota xa dangani kamane ya, Alla tanangani. Maxa na Alla bane batu. إن أنتم إلا مفترون. Axa kuma ya fofo ya ganta garan kutano bane axa ga kebe dabarini. Gara kuti ho ɲini jalambatte. يا قوم. N coro. لا أسألكم عليه أجرا. Maxa tirindi de, farna o ke kiyende, maxa tirindi barajiya. إن أجري إلا على الذين فطرني. N ke tuga do ma ɲa ganta sere kebe, Alla kebe ga ri n taga. N tuga do na kiyen. أفلا تعقلون. Yala xa nta haqqile kitana wa? ويا قوم. A ti soron da xadi, a ti, n coro. استغفروا ربكم. Xa da xa kaman ɲaga yampaye ɲa de, haqqar su xa na astaghfirullah nga bane xambu ke jalambatte noxondi. ثم توبوا إليه. Sage xa nan tubi katta Alla yi. يرسل السماء عليكم مدرارا. Alla na kamma teqqen ŋa, a na xe xa kamma a gabe, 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 مدرارا, a ga tokkini me ta. Kamma teqqen ŋa, a na xa kamma. ويزدكم قوة. A na xa jidi semben ŋa. إلى قوتكم. Katta xa sembe hanan. An ga to da ko woti Adi ganko. Sembe ŋi de. Awa ke sembe be ga du kun, Alla na ille semben kinna nan koto xa sembe hanan. A na burendo yunkin cahando war jaqqe ko ho sona gabon daga ma. ولا تتولوا مجرمين. Xa maxa halle koy, xa ga bono ɲaŋen dabari ɲi ke yan kam. قالوا يا هود. Hudu xa sorondi. I xa ti, Hudu, o Hud. ما جئتنا ببينات. An xa do digan kurumbar de, an marti dalile ti ke de, keke. An do dalile sumar ke. Ke ken ke, xusa ke digame ken boya. Kumme so an na ke digame ran. Aha. وما نحن بتاركي آلهتنا. O kuma ɲa o jela ŋun to xano ya. عن قولك. An ke huri digame. An ke huri digame. To kuna jela matin to kono. Maxa tan. An na ko wari. Aha. وما نحن لك بمؤمنين. Maxa nu tampindi. O kuma yan kenda tongon na, o nta tongon tam. Kiyan diga min pola gare. Ila kiya ko Nuhu. إن نقول إلا اعتراك. An ga kebe konno, amma hata ke digame konno, إلا اعتراك. Moga ran kitandi بعض آلهتنا. بعض آلهتنا. بسوء. بسوء. Moga ran, o jala nga ran kitandi ti hibure ɲugoy. Amma ke sehe wara, o jala nga kitandi ti hibure ŋa. Adi ya baga baga na. Awa ki ila kiya kon. O jala nga hibure na. Wala. Amma ke sehe wara. Mo jala nga kitan nanga hinu yogoni de. Ina hiburen kitan nanga. قال إني أشهد الله. Ha, Hudi ga hedi gamu. Ati jabi, ati, nke nga Allah seedanini. واشهدوا. Xa xa nan cede. أني بريء مما تشركون. Nanti nke kundu nke ni barana e bakka xa hilla kapege bar, nke ta kapage. من دونه. Nan dangi Allah tananga. فكيدوني جميعا. Aramay de barara tawhidin jabarnina. Sasa ti فكيدوني جميعا. Xasuna here dabar tinga. Xaga munda xana hibir ba xa dabar tinga. Ati ko bani, Yunus xara kiya ko sirnama. Ko bani. Ha? Hani. Ibrahima. Naam. Ati xaga kibir barni xasida. Xada dabari. Hari xibar ke ma hukundi me xada bar hun Qur'an de. Naam. ثم لا تنظرون. Sagi xa maxa in dugundi de, nanti xorna wara katta kane. Katta kane mbi sunday. إني توكلت على الله. Nke tugi Allah kamma. ربي. N kaman ni Allah. وربكم. Ado xa kama. ما من دابة إلا هو. Hungun bane su, tage ho bane sun, anta ɲi ke yaxen kamma, إلا هو آخذ بناصيتها. A ganta Allah ni ken, a su tengenan tore lagandana. Tengenan tore ma a su in kolla lagandana, a su tengena Allah kite noxon. جل في علاه. إن ربي. N kamanga. على صراط مستقيم. Awa killen kamma, kille ke be tele wonte gani Allah da haqatin kino yero kunne. Insha Allah, walla ɲaga Allah ganda golle kira go dangan. Walla ɲaga Allah ganda koyre koy jamdu khair noxon. Golle ke illa Allah azza wa jalla, illa Allah gana ne wondo ne nun kamma, ado su hunun kamma. Illa Allah gana tuwa mun na hante kini hibe ga gesun duna do laxara. Walla ɲaga Allah ganda yam ko maxa ado saranon do xaramonu. Wa Allah ɲaga na Qur'ana ke baraka.